Nyob zoo, hnub no ces mob mob na, hnub no ces tsis khaj ces mob mob ces pw ib hnub no. Pw hnub no tab tib tsheej kom hais tias sawv mus thaij movie na, sawv mus thaij movie no ces twb yuav tsaus ntuj tab sis kuv sawv ces kuv yuav mus thaij movie na. Sab tshaj plaws li na, ub no. Mob mob tau peb hnub no ces sab sab kawg nkaus kuv pw xwb na, pw xwb cas dab tuag lawm. Kuv pw xwb tab sis mas hnub no kuv pw pw ib hnub no ces chim no twb yog plaub sij os. Hnub no ces tij rau kuv tias kom mus thaij nas no ces mas sawv tej tus tawm hws lug plaub npaum nyooj no xwb na. Ces sawv los ntsib taub hau ces yuav mus thaij nas ib qho. Sab kawg nkaus li na. Mus los no, sawv npaj tus kheej tas lawm ces yuav mus thaij nas. Ho tas tij hu kuv twb tsis kam mus tab sis mas tij tias thaij tsis thaij ntau thiab thaij me me xwb ces kom mus no ces yog tias tej hnub kuv twb tias tej hnub tab sis mas yog tias tej hnub ces tseem tab tab kaum thiab ces lam mus. Kuv mus ces kuv nqa peb lub txiv no, nqa peb lub txiv no rau cov phav ej noj na. Tab sis mas zoo li kuv ntsia lawv twb tuaj tag puag tim qhov chaw yuav thaij no yom, ces kuv nyuam qhuav mus txog ntawm no xwb. Lub pas dej loj loj nyob ntawm no na. Nqa cov txiv no mus rau lawv saj. Kuv tsis paub tias lawv puas muaj noj, kuv tsis paub tias lawv nyob ntawd tij niam mas niam thiab txiv mas yeej muaj tab sis mas tsis paub xyov lawv puas pais de noj ces kuv mus ces kuv nqa qho rau lawv noj. Kuv txoj kev mus ua nas phem dab tuag tshaj li na. Tau hnub no ces khaub thuas thiab, xyov yog cas mob mob khaub thuas tau peb hnub no ces nag hmo ko los ces tseem hais tias mob plab, mob plab raws plab thiab ces sab sab tshaj plaws li na. Tag kis no ces yuav mus teb tab sis mob mob plab tshaj plaws ces mus tsis tau ces sab sab kawg li ces nyob tsev thiab pw pw ib hnub tas no xwb na. Sab kawg nkaus li na, yus mob yus muaj mob es tias yog mob li cas mas nws tseem kheeb zog me ntsis thiab, yog tias ib yam mob plab raws plab tej ko ces sab tshaj plaws li na. Lub hnub mas ci ci kawg nkaus li na, chim no yuav tsaus ntuj ces lub hnub yuav poob ces ci ci tshaj plaws li na. Xyoo no tij kom kuv rov qab mus ua nas tab sis mas kuv tias kuv tsis ua lawm, kuv ib leeg kuv liaj teb ntau ces kuv liaj teb tu cov me nyuam ces kuv tsis khoom ces kuv tsis ua na. Tab sis tias ntawd ces tej thaum ces ho mus fum lawv me ntsis xwb no ces kuv kuj rov qab mus nrog lawv ua nas tab sis mas txoj kev mus ua nas no ces muaj ib txhia nyiam yus ib txhia ntxub yus, tab sis kuv tsis paub hais tias yog vim li cas na es cov neeg uas ntxub yus mas nws thiaj nquag raws yus tshaj plaws li na. Cov ntxub yus mas nws thiaj nquag raws yus tshaj plaws li. Nws raws yus txhua txhua hnub thiab pom yus li cas lawv cem yus tag nrho. Kuv tsis paub tias yog nws nyiam dhau los yog khib los yog nws ntxub yus, ces nws thiaj raws thiab cem yus tas li. Cov caum yus saib yus nyiam yus mas cov ntawd mas Lawv tsis tshua caum yus pes tsawg na. Lawv twb tuaj tag. Tsis tau li os. Tus neeg nqa khaub ncaws tuaj ne. No mej puas noj? Mej twb tsis khoom es.